Ou te faatalofa atu Samoa, ia le atunuu pele i lenei vaega o le afiafi. Ua laitiiti lava le itula e 6, ia ae i ai foi le talitonuga o lea ua talafeauga ma le taimi e amata ai lau toe polokalame o lenei vaiaso. Le aso Toonai o le aso 20, ia, o lenei itula lalolagi o lo o matou faapea ona aumau ma nopiai ai. Ou te faatalofa atu ia te oe i le suafa o le Malo o Keriso Iesu lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Malo le pale, malo le tauatai, malo le faigamalaga manuia mai le amataga o lenei tausaga, ia seia o tatou pai mai i le toe masina, ia ma ua tea foi le ogatotonugalemu o lenei masina, tatou agai i toe 5 aso ona tuvae lea i le tatou ulufale atu i le Kerisimasi. O le aso Tofi o le vaiaso lea ia i matou, ia ae lea ua toe avatu pea, a o le vaiaso na tua atu, ia ona tatou patipatia lea o le oo mai o le tausaga fou 2026. Ia, a o tatou i ai i le faagasologa o lenei vaitau ma le agai atu i le faaiuga o le tausaga, ia o lo o faapea lava ona faaauau le tautua faifaipea a lau siufofoga o le taeao fou, ia aua lava le taumafai e logologo puialii ia lo outou paia ma lo outou mamalu. Manatu o le Aso Sa paia lenei o le Atua ia Samoa, o Niu Sila ma Ausetalia ma nisi vaega o le lalolagi o lo o faapea ona laugatasia ma le tatou atunuu i le tulaga o le faitauina o aso o le vaiaso. O lea faatoa Aso Toonai matou i inei, lea ua tea laitiiti le itula e 6. 4 minute tea ai le itula e 6 i le afiafi, ia o lea ua oo mai foi le pogisa. E i ai le talitonuga, ia e faatalofa atu ai ia te oe Samoa, po o fea lava o lenei lalolagi, ia se itu o lenei kelope o lo o mafai ona e maua mai ai le tautua ma le auaunaga faifaipea a le siufofoga o le taeao fou. Ia, ia lou tagata e faatauvaa e momoli atu ai le agaga faafetai, ia, ma le faatalofa ia te oe Samoa, po o fea lava ia se vaega o lo o mafai ona e maua mai ai, o e maimoa mai ai, ia, ma maua le tautua faifaipea ma le auaunaga faifaipea a lau siufofoga o le taeao fou. O lo outou auauna masani Tuilaepa, faafetai Lio Siua, sua mai le polokalame o le Lupe Faalele. Lou Alii ua faafetai i lou saga alofa mai, ua iloa tino ai i lou tausi pea mai o lou alofa, o lou alofa, o lou alofa e sili lava lea, o lou alofa, o lou alofa, o lou alofa e sili lava lea, o lou puapuaga. Ou te sao ai i luga i lou faamagalo mai, au amio sese ua fai o lou alofa, o lou alofa, o lou alofa e sili lava lea, o lou alofa, o lou alofa, o lou alofa e sili lava lea. Lou auina mai luga, o lou lava gagasa e galue pea mai. i o lou alofa, o lou alofa, o lou alofa e sili lava le ia, o lou alofa, o lou alofa, o lou alofa e sili lava lea. Ioe moni upu o le pese o lou alofa, o lou alofa ua sili lava lea. Malo pule, faafetai agalelei, faafetai i lou alofa tulituliloa i lo matou ola. I lou alofa na e fagua ai la matou moegase, lea foi ua maea feau ma galuega o fanau i aoaoga. Ua oo mai foi le pogisa, o le a tapena foi e fai malologa o le po, a o le matou tatalo, le i amataina feau ma tiute o lenei po, Tama e, faafetai tele. Faafetai i lou taitai mai o lo matou ola i lenei vaitau o le Kerisimasi e manatua e so o se tagata kerisiano o pesepesega, o viiviiga, ia o le taumafai e pesepese pese o le Kerisimasi, o le oo mai o lau afio i le lalolagi, ia e lagona lava i o matou tino. Ua lava a pesepesega ma viiviiga o le Kerisimasi e faamatala le uiga o le aso taua mo i matou, aua e taua le mea na tupu i le aso, ioe, ae le taua ia i matou e pei ona saili ai nisi ma faapea e leai, e le tonu, e le moni, e taua. O le a tonu lau valaau ma lau faamoemoega ma lau fuafuaga e tino ma le aso. O le tatalo Tama e, faafetai tele i lou alofa tulituliloa i lo matou ola. E valaau i lou Agaga Paia e afio maia, tautoaluaina le auaunaga a faia nei, e manuia ai mea matou te faia. Faamanuia i o matou aiga uma, a o tapena mo le Kerisimasi, ia tapena lo matou lotoifale i o matou loto, i totonu o matou tagata, ia mama e fia mau ai lau afio i le vaitau o le Kerisimasi. Ia o le tatalo, faamanuia i matou uma i lenei po, faamagalo i matou i mea ua sese ma ua matou faaletonu ai, i le suafa o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. O lo puapuaga. E i ai le talitonuga o lea ua maea ona faamuamua ia le viiga o le Atua. Ioe, uma foi ona ou saunia le tatou talosaga ma pese le tatou pese, ia e ave ai le tatou afiafi, a o tatou i ai i le taimi o le afiafi e agai ai aiga uma i totonu o le lio faaleaiga, ia ma tapena lotu afiafi, ia pepese le lotu o le aiga, fai talosaga, ia ma tulaga uma faapena. E i ai le talitonuga, ia e le o mafai lava ona tuuaunoaina lou soifua ma lou ola, ia e lo tatou Tama Sili. Faafetai ai i lona agalelei, taitai mai lou soifua ma lou ola, ia tatou maua ai foi lenei. A o tatou i ai i le faitauina, lea ua tatou faitau aso, ua uma le faitau masina, uma le faitau vaiaso, lea ua tatou agai atu i le faitau aso, ma tatou faasolo atu ai i le faitau itula, faitau minute, faitau sekone, ia seia oo lava ina tatou ulufale atu, ia, i le aso atofaina e faamanatu ai e le lalolagi kerisiano. Ia manatua, na o le vaega tau kerisiano a latou te faamanatuina. Toatele o latou foi e le e a foi, e le o ni tagata, e ese foi o latou talitonuga. They don't celebrate Christmas. Ioe. Ia, e i ai foi lava isi ekalesia foi latou te, ia, o te pei uma e tau faapena ia le molimau Ieova. They don't celebrate Christmas. They don't celebrate birthdays. Even your birthday, my birthday. Ioe, ia, e ese foi, ese foi ia latou foi, ioe, but we do respect latou doctrines ma mea uma. E le faapea o tatou te, a ua le talitonu lava latou i le Kerisimasi, so be it. Ioe, ae le tatau la ona le talitonu, ia ma agai loa e tusitusi mai le lima faapea o le a ma le a ma le a ma le a. Aua a oo loa ina tatou saili i le loloto o nei mea, ioe, i ina la e, manatua foi, o isi mea uma e le o mafai ona aumaia e le Tusi Paia. Ioe. A o le taua la na o mea o isi tagata ui e taua mo mea o le au faitala faasaopito, au historians, e le gata i le au theologians, ia, o le au historians, ioe, leaga e le i faapea o le Tusi Paia. Leai, e moni lava, a o tagata na latou tuufaatasia. Ioe, o tagata e lelei pea ona tatou manino i fuaitua ma le maotua o mea ia, e tatou te iloa ai, leai na tuufaatasia e tagata pei o oe ma au ma tatou uma. E moni o lea ua aumai i totonu, ioe, o Tusi Paia uma lava e mai le agaga o le Atua ia. A o tatou e ao ona tatou saili, ioe, o le a lava ma le a, tatou ao tatou, o le atoaga la o nei mea uma, ioe, e atoa le tatou, ona tatou malamalama loa laia i isi foi ituaiga. E le aoga ai ona tatou nonofo loa ma faapea, o le matou lotu, o le lotu pito sili lava lea ona sao. Ioe, e le mafai, e le mafai, e le mafai ona tatou faapena. I vagana ai le tagata e ese foi ma ona, a o le tatou lava talitonuga, o le a le mea, o lea ou te fai atu, e i ai ekalesia molimau Ieova, they don't celebrate Christmas. So, taoto ai pea ia latou le latou foi talitonuga ma le latou, e leai se mea o le a tatou lotea ai fua, just faitalia latou. Pei uma e tau faapena e foi le aso 7, ou te le o mautinoa. If they do celebrate, if not, then they have their own reasons. A o Kerisiano lava ia ma i latou ua latou faamanatuina ia le Kerisimasi, ia o lena, e le o le aso, a o le mea na tupu i le aso. So po o le a lava la le aso e faapea na fanau ai Iesu, tatou te talitonu lava o Iesu na fanau mai i le process e pei o oe ma au. Fanau mai i le manava o le tina, na fanau mai i le nofoaga, pe na fanau i le falepovi, pe na fanau i le hotel, pe na fanau i se ana, cave, po o le a lava le mea na fanau ai. Ia, o lena, o le au saili lava ma le latou, le au atamamai o le Tusi Paia, a o tatou lava ia le au talitonu, le a lava le mea o lo o aumai e le Tusi Paia, tatou talitonu. Ioe, ae o le taua, na ou toe tilotilo lava ma ou toe matamata foi au ia, o le taua o aumakoi, the three wise men. Ia, aua a sailiili nei i ai, ia e mafai ona tatou vaai i ai, pei o le pulu mulo, o le pulu lipano, ma le auro. Pei o le tolu ia o meaalofa, ua tatou label-ina ai the three wise men. Pei o lea ua tatou label-ina i luga, ae tatou te le o mautinoa pe toafia tagata na o, toatolu, toafa, toalima. Ae ua faitauina i lalo o le toatolu tagata, ona o mea, o ituaiga meaalofa. Ioe, na o ma latou. Ia lea foi tatou te faitauina lava na taunuu ia makoi i le pepe meamea o Iesu. Pei foi la tatou te vaai atu o la e o atu la e ifo ma ave meaalofa i le fale o i ata. A ia manatua foi, o nei mea uma, e i ai, e pei o Ekalesia Palagi nei, tai pei la o le ECC latou te le alauina mo mea o ata. Leaga o le faalaga o le faamoemoe o le manatu o Ekalesia nei, e leai se mea pue ata i le taimi o Iesu. Ioe. O ata uma foi la nei tatou te vaai i ata o Iesu, e le o i ai se ata moni ma se ata, ioe, na te aumaia foliga moni o Iesu. Lea foi la o tatou matamata e o atu lava tagata nei i le aumakoi, the three wise men, wise men, o atu o lea i le fale manu, pue mai la ifo i le fale povi. Ia ata foi e tusitusi e tatou ma, ae a oo ina saili lelei, e o atu e le o toe na maua e le aumakoi Iesu i lona 2 tausaga. Ioe, po o le toe titi lava atoa lona 2 tausaga, po o le, ioe, e o atu o matua. Toe taua, nai mea ia, e lelei le tatou vaavaai totoa i ai, ma o tatou matamata totoa i ai i le vaitau lenei o le Kerisimasi. Ioe, leaga o lea na tatou iti mai lava ma le mafaufauga, na o atu lava le aumakoi tau atu ia Herota, faatonu e Herota, a o, a maua toe foi mai. Ioe, peitai na maua, na pai ai le agaga o le Atua, sui le mea tou te toe foi ai. Ioe, ia vaai tasi lena mea, lena vaega o le mea o le corruption, corrupt. So le mea foi lena e taua e aua ne i te i o tatou taliga pe a talanoa Samoa i le mea tau corrupt. O le mea lena e taua ai le mea o le tatou malamalama ma tatou taumafai atu tatou e faa-Samoa le upu corrupt. Aua e vaai nei la i le mea lea, lea ou tau faamatala atu, leaga o lea ua tatou i le season lenei, vaitaimi tonu lenei, o le sailia e makoi, ia, po o tupu o nuu ese. Ua foi o tagata nei e le o ni tagata o le, o mo mea o Gentiles, makoi nei toatolu. E pei ona ou fai atu, a oo lava ina sailiili loloto ma le, o pei o meaalofa ia e tolu, na ua label ai makoi e toatolu. Ioe. E malie pe a oo lava ina e sailiili loloto ma e, ia te pei foi la o le mea lea, o lea tatou te faitau uma lava na maua atu e makoi le pepe, pepe meamea i le falemai. Leai, e taunuu atu makoi ua matua Iesu. Ioe, na maua i le taimi o le tulaga faapena. Ia, ona o lea tatou te i le vaitau o le Kerisimasi, o a le matou aiga analeila. O a le matou aiga analeila. O le taeao fai mai e o i mea le lotu ma oo mai i le taimi nei. Ia lea ua vaai atu i le tatou taimi. 21 minutes after 6 na o ai le taeao. Mea foi la lea ou te fai atu e mea o le toe pisi i tapenaga ua o le toe ua toeitiiti ta le taimi o mea nei a le faatoa. Ioe. Tasi la nei tagata le tapenapena lelei. Le matou aufale, le matou tasi la ia ituaiga tagata foi ia faatoa pisi lava i le mo le mea o le last minute. Ioe. E faale o lagona lelei le spirit o le Kerisimasi. Ioe. E pei ua tau sau ai foi lota, ia lea la ua o, a lea la ou te toe fai mai o la e tina i le faleaiga. A lea e momoli manava atu si toeaina. Ia faapena, ioe. E pei e malie foi ia, ae faale malie tele ma e matua le malie lava. Ioe. Ia, ae sa ta taumafai lava ia e faaauau atu lata polokalame, ia pei leaga e le manaia le mea o le alu alu ma tuu, o le sii ma nofo, la o ai foi le vaega e sau ai le. Anyway, faamanuia atu le Kerisimasi. O le feau o le aso lenei i le tusi faitau aso, o au nei o le toetu ma le ola. I am the resurrection and life. Ia, pei o le tusi faitau lena o le aso i le tusi faitau aso a le EFKS. Ia, tatou faitau foi i le o lona tusi faitau o le Ioane 11 o lona fuaiupu e 21 ia pagata i le 27. Na ona ou tau atu faapena e te alu foi oe e faitau lau Tusi Paia o le Ioane 11, 21 o le 27 fuaiupu o le matua o le vaiaso lenei. I am the resurrection and life. O au nei o le toe tu ma le ola. Ia, tasi lea mea pei o lea e taumafai le tagata e fao le mea lea, le mea, o le o au, o le I am. Talia foi, i I am mo tusi a Ioane, le Evangelia a Ioane, le faamatala ai e Ioane o au, o au, o au, fitu. A o le luma le feagaiga i le finauga foi lele a Mose ma le Atua, fai atu Mose alu e tau. Alu e fai, alu e te alu e aveese mai ma laveai mai le nuu Isaraelu ua ou lagona, ua ou faalogo atu i le oi mai. Ae fai mai ia, ae fai mai ia Mose, se faalelelei tele le tautala a lau tama. Faalelelei tele au i le mea o le, ae fai mai le Atua alu. Se na o lou alu lava. Ae fai mai Mose, o le a la le igoa lou suafa ou te alu e tau i ai o le nuu lea? Fai mai le Atua, na o lou alu lava. A fesili e fai o au, o le ola ma e ola pea. I am who I am. A le malie o lena finauga, mo le fesili soo, Mose. Leaga o lea ua tatou pei o lea ua tusi mai tagata Tusi Paia i se tusi, ae ta te nofo lava ma picture foi le va o taita ma lata fanau. Pei foi la o le a fesi, a ta fai atu nei se faatonuga i se tamaitiiti, se ae kali, kali mai ia. Fai atu ae tali mai, fai atu ae tali mai, po o le a la tali vaai. E ke koe kali mai loa e makamaka loa le i ai, na o lou alu lava e fai le mea, na nofo foi lea o oe. Tilotilo lelei i le relationship a le Atua ma Mose. E te mataulia lana o lea ua tatou pei ua aumai mo mea o ata tifaga ma aumai i o tatou imaginations. E talanoa, e te pei la o le mea lea na alu atu ai Mose valaau mai le Atua pei e echo foi lele mea na sau ai le valaau a le Atua. Mose, talai o se vae ua a fai la e tatou i le mea o ata tifaga ma pei se leo foi lele e sau mai le lagi, o a tatou imaginations e faamatala ai ia le moni ma le faamaoni o tala o le Tusi Paia. A ou nofo lava la ou mafaufau i le fiu o le Atua e fai atu ia Mose ae tali mai a Mose. Who knows, pe fai atu Mose, mai Mose. E te toe tali mai loa i lau tala. Leaga o lea ou te talanoa atu le picture i le va o tatou ma tatou fanau. E le logo lelei ia te oe sou atalii po o sou afafine. Ae tali upu, e fai atu lava tali mai, fai atu tali mai. O le mea e le sosoo, o ituaiga tala ia. Se na o le, ua tele le fai atu, a lea ke tali mai. Leai se mea e tasi o faia na alu fai atu e tali mai. Ke toe tali mai lou tu atu loa i luga na talo ma lou gutu. Pei faapena le tatou relationship ma tatou fanau. Leaga e le logo lelei le mea o le fai atu tali mai. Ae tou te iloa, o lau relationship ma lau fanau, o le ata faataitai lena o tatou ma lo tatou Atua. That's the real picture. Aisea, leaga o tatou, lea foi tatou te valaauina lo tatou Atua o le tatou Tama. Ae ua fai imagine Mose. Fai atu le Atua, se alu, na o lou alu lava. E iloga se mea e complain ai Mose. Ua oo lava la i le igoa o fesili Mose. O ai la lau alu e tau i ai o? O ai la oe lau alu e tau i ai o? O ai lou igoa lau alu e tau i ai o ma ou fai afalao ma. E pei ona fai atu le Atua, Mose, tapuni lou gutu ma e alu. Na o le tapuni lava o lou gutu, just shut up and go. Just be quiet, listen, be quiet, just shut up and go. Ioe. Fai atu ai foi, leaga e lea ua tatou pei o lea ua talanoa mai ia le Tusi Paia i auala ma i latou tusitusia. Aumai foi la i le tatou gagana, tatou te tusia ai i le gagana sili ona talia gofie. Ae i ai foi lava mea e faitau tonu a le Tusi Paia i le gagana, i le aumaiga o le gagana faa-Peretania, e aumai sao lava upu. E sau sao lava upu, ae aumai loa i le tatou gagana, tatou taumafai loa e teu i le tatou gagana ina ia mafai ona faigofie ona talia e le tagata kerisiano. But o lea ou te talanoa atu au leaga e leai lava se isi relationship tou te faamatalaina ai le tatou relationship ma le Atua. O tatou ma tatou fanau. Leaga le mea e ese faaita tagata o so ta talii, o so ta fafine. E lelei lava la le fai atu fai mai, fai atu fai mai. Ae fai le mea ta te manao ai. A o le mea la lea o le fai atu, na o le tali mai lava, tali mai lava, but at the end of the day, ta te alu atu e leai se mea na faia. Pe alu i le faleoloa, uma ona ta faamanatu atu, ta valaau atu, vaai le mea lea e faatau mai. Ae oo mai i le fale ta fai atu, ua, o fea le mea e fai mai? Ua galo ia te au, te atu, sorry, ua galo. Ka faalogo atu le taimi lena. Ioe, o te faapea loa ka faapea sole. Amusa foi se Atua faapalepale sole. Amusa foi se Atua faapalepale. Pe a taoto mai ia, leaga vaai, e aua le fia mama le tagata i mea lea ou te talanoa atu ai. Leaga e leai ma se isi o tatou na tu ae tusi e le au tusitala ia tala o Tusi Paia. None of us. E oo lava ia Mose o le feagaiga tuai. O luma mai ae tago nei te faitau auauai faatoa maua a Mose i le taimi ina ua. Ua toatele tagata ua uma, ua maliliu tagata muamua o le uluai lalolagi ina ua uma le lolo. Feoti uma le fanau a Kaino. Ioe. E vaai nei la i le mea. Lea la i luma i i Mose mamao mai e toi. Ae alu atu Mose tusi tala o le feagaiga tuai. O maua mai le mea ou te tau talanoa atu ai. E pei lava Mose na tu ma tusi le foafoaga. Pei lava Mose na matamata i le fai, i le afo, i le, la fai le foafoaga i le Atua. Fai atu ai foi, tatou te tilotilo lelei i ai ma o tatou vaavaai ai. Pe tai pei la le mea lea e fai atu ai. A tatou tago e taumafai e contextualize. Contextualize lau vaai ma lau tilotilo i le Tusi Paia ma le Atua. E manaia ia o lata faitau atu. Ta te faitau atu e faigofie ai ona ta malamalama. When you include yourself i le tala lea ta te faitau ai Tusi Paia, e faigofie ona ta malamalama. A faapea o le tala ia Mose, ia, faa-Mose, ta te, o le, I'm reading it that I am Moses. Fatu ifo na o ni nai idea foi lele faigofie ai, aua e pei tau faapena, pau na o le faiga i mo au e vave ai ona ou malamalama. Vave ai ona ou malamalama o lou tago e tuu i ai au i totonu o le picture lea. Ioe. A o se upu foi lele o lou faitau i o le Tusi Paia lea i ou luma, a o mafaufauga o le mea lea e aumai e le Tusi Paia o la e i luga i le lagi. Faigata la e faigata tatou talitonuina. Anyway, manuia Kerisimasi. Ia. Aso 20, 21, 22, 23, 24, 25. 5 more days. Lona uiga o le aso ani, aso Tuanai nei matou, aso Sa, aso Gafua, aso Lua, aso Lulu, aso Tofi. Ia gala, fetaui lelei aso Tofi a matou. O le aso o le aso Faraile lena i le tatou atunuu. Tatou te celebrate faatasi ai ia le aso fanau, po o le aso soifua. Aua e pei o le tasi lea finauga, o lea e finau mai le tele o ekalesia latou te, they don't celebrate Christmas. O le mea foi lele fai mai le Tusi Paia, fai mai le Tusi Paia, fai mai le Tusi Paia. Le mea foi lele fai mai e le o i ai ia se aso 25 na fanau mai Iesu the 25th. Ioe. A tatou o atu tulituli apu e afea. So pei o tasi na mea e tatau ai, ou te le aiaina doctrines mea o ekalesia. Ae o le tatou vaavaai totoa i ai i mea. E taua foi la le tatou vaavaai, ioe, i le taimi o mo mea o context o tala, o mea o le latou background, o tulaga uma faapena. E faigofie ai ona tatou manino ma malamalama, ia ma fesoasoani a tagata ia ua taua o historians e taumafai ai, ia te mataulia foi e moi ia. Na o tatou, ia, ta te musu i le mea foi lele i papau le tatou faitau i ana afioga. Ioe, ina ia tatou faitauina literally ia Tusi Paia ma o tatou manatu ai o le mea, mea la lea o le fai mai o le mea lea. Tatau ona tatou toe saili, saili i tua atu ina ia faigofie ona malamalama. O le uiga la o lau tala, e le o le mea na, ioe, e le o le aso, a o le mea na tupu i le aso. So, po o le a lava le aso na fanau ai Iesu, o le mea lena. Ioe, o le mea taua lena ia iloa, aua ana le aumaia nei la le Tusi Paia se aso na fanau ai Iesu, ma tatou le celebrate ina. Ioe, e pei o le taua lena, o le auga o le mea, o le a le mea na tupu i le aso. Na tupu i le po, na fanau i le po, pe na fanau i le ao. It doesn't matter. Pe na fanau i le po, pe na fanau i le ao, ioe, na fanau i le aso. E i ai le aso mautinoa, e i ai le aso na fanau ai. Ia pei o lena. Ia, ou te amata atu i le mea lea. Ua ou te i lou vaavaai atu i le mea lea e tupu mai outou na i Niu Sila. Te le iloa po o lalo i Wellington, po o New Plymouth, ia po o Christchurch, po o Aukilani. O le mea leaga o lea na ou vaai atu i ata ia na aumai. E fai si matautia o le mea, leaga tasi lea concern o le atunuu lenei, Amerika. O lo o i ai lava le ituaiga mafaufauga lea i le tuputupuae o tagata Mosalemi. A ua te i la lou vaavaai atu nei i Niu Sila, pei o lea e le i umi lava le mea lea e tupu mai Ausetalia, tafana e tagata ia tagata Iutaia. A lea ua vaai atu i Niu Sila ua alu le solo tetee. O le solo tetee a tagata e tetee i le Atua sole. Faitau atu i le faaupuga ia aumai. So, ou te le iloa, ou te le o mautinoa po o le a tonu le a o lea ou te faitau atu i tagata ia e aumaia mea. Fai mai o tagata e tetee e le isi Atua. Ou te le iloa po o le a le saoga o le mea, pe tetee i le Atua, pe tetee e leai se Atua. Ou te le o iloa tonu po o le a leaga o le faa-Samoaga lena lea na ou faitau atu nei i ai. Pau le mea na tulituliloa, o le omai o tagata Mosalemi, Indians, o a ituaiga Initia ia e tau mai tagata ia, o tagata, o fea mai tagata ia? Le au, leaga o lea ou te vaai atu, se i fesoasoani mai se isi ia te au i le mea lea. Muslims i totonu in New Zealand, o lea ua savavali i luga o le auala ma laueleele o Niu Sila e faaali ai so latou tetee. Tetee, leaga o le upu lea na aumai, ou te le o lea ou te tusia, o le upu na tetee i le Atua. Pe tetee e leai se Atua, matua ofo lava sole. Peitai, na ou vaai atu ua faasalavei e le solo tetee foi a le tagata kerisiano. Ioe, pei o lea ua taofi tua i ia, ou te le o iloa la po o fea na fai ai tua atu o savaliga ia. But o le, e pei ona ou fai atu, e oo lava i le Malo tele lenei o Amerika, pei ona ou fai atu e i ai si au uo lea ma te ride faatasi i le taimi o le ma workout. Mea ia ma te talanoa i ai. Ma lea le foi ta te vaavaai i ai. E tago e saili, ua amata, i nei ai i California, e le toatele ia le, o New York, ua tau feoloolo, ua tau lalata le latou population o le Mosalemi, i luga i le faitau 100,000, po o le more than close to half a million i totonu o le aai o New York. Ia le mea tau o tagata ia tau o tagata Mosalemi. Ioe. O lona uiga afai ua oo atu i Niu Sila, e i ai foi la lou talitonuga, leaga o lea na tau aafia i le saunoaga a le Afioga i le Palemia. Ae ou te iloa foi tasi lea mea taua e tatau ona vaavaai totoa i ai ia le tatou Palemia ma le faigamalo. Ioe. Ou te manatu foi au se ua lava ma totoe Ekalesia Kerisiano la ua i Samoa. Ioe. Pei o lea ua, pei o lea na taua e i ai, pei o lea ua tau atagia, e i ai nisi ekalesia, not Christianity, pei tau ese, la tau faalogologo atu i le saunoaga a le alii Palemia. Pei o lena ua tau i ai le ekalesia e tau o le a? Se faasao mai au e sesi pe a faapea, o le ekalesia Kolea. Fai mai o lena ua i ai ona members i totonu o Samoa. Ae te manatua foi sa i ai se alii foi lele o Laulu lea Stanley, lea sa pei ma ua maliu ese alii, lea na pei ana o ia lea na faia lana Mosalemi i Samoa. O Samoa lava ia, fai ia e atunuu tetele nei, aua o Amerika, na ou le taea fua Niu Sila ma Ausetalia e tuu atu pea ia outou na nonofo i Amerika ia. E fau ma soloi ituaiga talitonuga eseese. E le na o le Christianity. E i ai foi le au Mosalemi, tele le au Mosalemi, tele, ae ona o le atunuu e solid ona faiga faavae. Ae vaai foi la outou i le mea lea na ala ai ona taofi e le faigamalo ma mea o le fai o le tatalo i totonu o le o faleaoga. Fai mai le mafaufauga o le Malo nei, na ala ona taofia le tatalo i totonu o potu aoga, ona that's Christianity. A o le latou vaai, e vaai i le lautelega o ituaiga Buddhism, o le Muslims, o ai o isi talitonuga. Se mau talitonuga, e le na o tamaiti kerisiano ia i totonu o faleaoga. Ioe, e le mafai foi la ona lalaa le Malo tele ma faapea leai e fai na o kerisiano, leai e respect foi la e le Malo nei so o se ituaiga talitonuga. Ioe. Ae ona o le Malo nei lava ia e pei ua i ai le mea e tau o le faamanuiaina o ona laueleele e a foi, ia lena, le au Hindus, tasi lena vaega ma i latou uma. Ae la outou faalogologo atu lava i le tatou atunuu. A o i la, e tatau loa i le tatou faigamalo o lo o i ai i le taimi nei, taofiofi lava nisi tapuaiga e toe fai atu i le atunuu. Ua fau ma soloi tele, o le a le ituaiga tapuaiga, a ia o le latou mea, o latou aoaoga, doctrines, sole, ia auga i le Atua. Ia auga, aua o Samoa lava ia, tasi lava lona talitonuga na o le Christianity. Tasi lava. Leai se isi lava talitonuga e na te vaavaaluaina ia, ae o lena e tasi lea mea e ao ona mataala ai le tatou faigamalo, lau Afioga i le Palemia, tasi lea mea taua. Ina ia o tatou vevesi i mea ia e sue po o ai le pule, sue po o ai, leaga o le mea lena o le tatou vevesi. Se taimi ona ou toe pai foi lea i le isi mea, ua oo lava i le Aso Sa e o ai i le lotu, a o lea e omai i fafo, o le aso fia nei outou, today is 20th. A o lea ou te vaai atu i le aso lea e sau ai le news lea, 21st, o lona uiga, o lea e lolomi mai lava pepa i le Aso Sa i Samoa. Sau ai ma tusitusiga, letter to the editor on Sunday, 21st. Se taimi la ou pai ai i le mataupu lena, ae lelei pea lou toe talanoa faamanatu lau Afioga i le Palemia. Lagona lava so matou leo faamolemole pe a ioe, toe manaia le mafutaga. Manaia ia o le mafutaga a le faigamalo, le susuga i le Palemia, le susuga i le Laaulialemalietoa, le Afioga i le Palemia, Honorable Laaulialemalietoa, o le Sui Palemia, ia ma Minisita o le Kapeneta. Sa auai i le mafutaga ma Ekalesia eseese uma i Samoa, ia po o le Ekalesia Soofaatasi. E i ai la si, na ou faalogo ai la i si fasi vaega na o le tala a le Afioga i le Palemia, na ia taua e tau i ai nai foi isi tapuaiga ua pei ua tau ese, tau falala ese, lea ua pei ua agai atu i Samoa. A o le fautuaga la le tatou polokalame, faamolemole, toe silasila totoa lau Afioga. Ioe, leaga o mea o lea ua outou vaai na ua tupu i Niu Sila, o tagata fai atu, Muslims, e le o ni tagata Niu Sila, e le o ni tagata o le laueleele, a lea ua atu savavali le aualatele, faalautatai le aualatele. Aisea? Leaga o tagata nei, o lo latou faamanuiaina, o tagata e lalafi, o tagata latou te, well, in other words, o tagata o le vao, tagata e tupuga mai le vao. Tatou talanoa la i tagata e tupuga mai le vao, o tagata e lalafi le vao. E mafai ona tatou ave i ai o tagata le mafaufau. Ia foi o mea o taavao, o tatou te faasau ai le upu na taavao Samoa i aso ia. Ona o le a? Tulituliloa i le taimi o le kolone o Samoa i lalo o Niu Sila. Na taavao ai tatou tagata. Ioe, e pei e faapena uiga o faamanuiaga a le Atua. Aua na faamanuia foi e le Atua ia le fanau a Isamaeli. E le faapea na o le fanau a Aperamo na faamanuia i ai le Atua. Na fanau foi na tuliesea, na usitai i Aperamo i le Atua, a usitai i le mea na fai atu ai ia Sara lou toalua. Ave le fafine, tuu i le mea e tuu ai, ia alu ese. Ae a, tatou vaai lava ma tatou faitau i le tala. Alu le fafine tuu mamao la ia Isamaeli. Ae alu mamao ese masalo pe e musu e vaai atu i le tulaga mafatia o lana tama. A o i ina na oo mai ai le agaga o le Atua ma faamanuia i ai. Se faautala tatou i ai. E tasi foi ia mea pei e oo i ai sailiiliga a le aupopoto o le Tusi Paia ma le ausaili. E faafefea ona tupu ia mea faamanuia i i, faamanuia i o. A lea mai faatupu faalavelave ai i luga o mea lea, na bless foi e le Atua fanau ai. Ia, e afua mai ia i le deal na fai, sorry, o le a le deal? Ua fiu toeaina Aperamo e le maua se ata. Fai loa i ai Sala, ia la e ui i lou i lau auauna. A lona poga la, faatonu faatonu e e Sara. Ioe. Ia e toe pei ua toe faafuafua laitiiti. O mea ia pei e manaia nai tala tatou te talatalanoa ai ma toe vaavaai i ai. Leaga la o lea ua tutupu mai i le taimi lenei. E ala la ona ou talanoa i ai i lau polokalame, e taua. Manaia le upu lena, asini o le vao. E taua la foi lele leaga o lea ua o Niu Sila, ia o Samoa, e Niu Sila loa Samoa loa. E pe na o le 3, 4 itula e ke fly mai ai i Samoa e te ala i Niu Sila. Ia vaai, ua latalata atu. A o lea ua tulai mai le mea, ou te le iloa po o ananafi na tulai ai le solo lea na ou vaai atu i le solo tetee lea na faafeiloai ma faafetoai e tagata kerisiano, ia na gata ai loa le ina. Ou te le o iloa po o fea o tua atu o oo i ai le finauga lea. But the main concern, o lea ua lata atu i Samoa, ituaiga tagata nei. Ioe, lea la ua taua e le Afioga i le alii Palemia, ia, a o latou foi, o lea ua tutu mai le vaaia o le tatou Malo. Mo le maua la soifua manuia, lau Susuga Tuilaepa faapea le tatou IT le tausi faafetai. Ia, faafetai. Faafetai Suluvale Malona, ia faatalofa atu foi ia ia lena lena. Faatalofa atu foi ia Fofoga Ulugia, Lena Tauala, Skei Liuliu Sione, faatalofa foi ia Lena Tauilalo. Ua i ai foi le lotu i Salemi i Samoa, o latou na sa lagolagoina le solo lea na latou lagolagoina ai Palesitina. Ia sao a, ia sao, sao. Aua aoga foi la si mea sia, ou te tatalo atu ai i lalo o le polokalame a le siufofoga o le taeao fou i lau Afioga i le Palemia. Manaia si tuualalo lea na e tuualalo ai i le tatou, ou te lagolagoina foi au i le mafutaga ma le Ekalesia Soofaatasi. Mataulia pei o le Ekalesia Soofaatasi, e pei na o le three major churches na i totonu, na o le Katoliko, Metotisi ma le EFKS. Peitai, ia ua silia ma le fia ni ituaiga Ekalesia la i Samoa. Mea ai e tau o le Ekalesia Kerisiano, o ane mafuta, fai outou fale mafutaga. As long as we, all of us believe in one God, believe in Jesus Christ. E alu atu loa la se isi Ekalesia e talitonu, e le talitonu i le Atua lea e talitonu i ai le tagata kerisiano, o i ina la e tatau ona i ai se mea tau o se vai mamā o mea ia o lotu e fai atu i le atunuu. Aemaise le taimi nei, e le se o toe atunuu faapaupau le tatou nuu, ua fia Ekalesia Kerisiano la i Samoa. Ioe. Pau le mea, o le toe vai mamā lelei, filter ituaiga talitonuga lea ua oo atu i le tatou atunuu, e lua fesasi ai le vaai a Samoa. Ioe. Ua taua tele ia te au ia le mafutaga a le Afioga i le Palemia ma Minisita, masalo o ananafi, aua o nei le Aso Sa. Te iloa e le mafai ona fai ni mafutaga faapena i le Aso Sa lenei. A o ana, te iloa o le aso Ale, o le aso Toonai, o le aso Faraile na tupu ai le mafutaga lea. O se mafutaga manaia i lau lea e to ai lou pulou i le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi lenei. Ona i sa le alii o Dan Stanley, pei uma ua maliu ese alii, ioe. Ia, o lena. Ae e moi lava sa tatau ona, ae po o le a tonu le faigamalo na ulufale atu ai ia Dan lea Stanley ma le ituaiga, sa tatau lava i le tatou faigamalo at a time na kiligi le mea lea. Leaga aisea? E oo, e pei ona ou fai atu o Samoa si tamai mea faapea, si tamai o atunuu tetele nei, pei ona ou fai atu, o Amerika e i ai uma ituaiga tapuaiga. So e talafeagai la ia Amerika. Ioe, e talafeagai leaga e malosi, malosi lona, po o le a lava ma le a. Ae a oo foi ina le pipii le Atua ia Amerika i le Atua e faavae, leaga e vaai i le tupe a le Malo tele. In God we trust. So le latou talitonuga lena. O ai la le Atua lena? Le tusa ma le Atua lea e faavae i Samoa. Le Atua lena e faavae foi i ai lenei atunuu, e trust i ai le Malo tele. Ae vaai i le tupe a le Malo o Amerika, lena e iloga lautele ai lava le upu, in God we trust. E le faapea la e trust e le Atua e Amerika, but e respect e le faigamalo Amerika ia isi ituaiga tapuaiga. Ona o a? Ona o tagata e fai mai i le atunuu, ua latou aumaia foi tapuaiga eseese. So e i ai lava la le mea lena e tau o le respect, but don't you ever go beyond the line. Ioe. Ia i ai le laina e gata ai, e pei la o le mea ia, ou te talitonu, e le mafai la ona sau i le Malo nei ia se solo tetee ni Mosalemi faapea, ioe. Ae tatau lava ona tatou vaavaai totoa i ai. O lau fautuaga la i le tatou Malo, tatau ona fai se faiga i lotu, lotu na ua latou Pei ua faifaitala e leai e latou te le talitonuina le mea tau o le i ai o se Atua. Leaga pei uma o le savali lena lea na ou vaai atu nei. Ae taua ia te au le talosaga a le alii Palemia, ioe, i le Katoliko, o le EFKS ma le Metotisi. Aua na pei uma lava ua i ai ma le Nasaleta, le Nazarene Church, i totonu o le mafutaga lea. A o le talosaga lea ua avatu, faamolemole, pe mafai, o le upu foi lele e le faapea, o le talosaga lea na aumai ai le upu e le sopo ia le pule ao i le pule po, e le sopo le tai i le eleele, meaning, matou te le faatonua le tofa ma le uta. E le oo i ai, na o la matou talosaga ma le tuualalo, ia galulue faatasi ma le Malo, ia ma se i tautuana ae nai isi ekalesia laiti, ia i ai uma o latou sui i totonu o le faalapotopotoga lea o ekalesia tuufaatasi. I totally agree, 110%. Ioe. Leaga ua i ai uma o tatou aiga, ua i ai o tatou tau aiga ua lolotu i lotu patipati, lolotu i lotu a le Ekalesia o Iesu Keriso o Aso Paia e Gata Ai. Ua i ai o tatou tagata e lolotu i i le lotu Baha'i. Ua i ai o tatou tagata e lolotu, ae pau la lena. Ae o le talosaga, pe mafai ona filter ia nisi e oo foi i le Musalemi, ou te talitonu fai se faiga. A faapea ua maliu lea na avatu, fai se faiga i le Musalemi. Leaga aisea? O i e i ai le eseesega o mea. O Samoa lava ia, e na o le kerisiano lona talitonuga. Ioe. Ua ou manatu foi ita se ua lava, oka ni mau lotu sole. Oka ni mau lotu. Ah, o le a tau faogi tagata lotu, ia ae se i vaai i mea e tutupu mai. E fai atu o le mea o le tele o le falesa, a ou te fai atu la o le faigata o loto tagata. Ioe. Lea la ua maea ia na feiloai le afioga i le Palemia ma le Kapeneta, ia ma le vasega o le aufaigaluega totofi a le Atua, which is very, I totally agree. Ioe. Leaga o ananafi, lea na ou talanoa atu ai Samoa i mea e tau le tafatolu. O le a le tafatolu? Aganuu, faakerisiano ma le Tulafono. So lea la e pei la lea ua ou vaavaai atu, lea ua agai tonu lava i ai le afioga i le Palemia. O le a? O le pio o le tolu lea. O le Malo, o le Ekalesia ma le Tulafono. Ia mafai ona uluulu le, aua ana malosi mea na e tolu, ou te iloa e tautala tuu mai ia le Tulafono i le faamasinoga mai foi ma Falealili 1. But o le mea lea ua tatou vaai, dominate, lea ua tatou, lea ua faaaoga atu le upu o le dominate. Ioe, e le Tulafono, le aganuu ma le faakerisiano. Na ou fai atu e ese foi le vaai a Samoa ia i le mea e tupu ai le filemu i ona tagata. Ioe, ae afai la o lea e, leaga e le o se mea fou, e le o se mea fou i le Malo o Samoa, lona faamamafaina o le tolu lea. Aganuu, kerisiano, Tulafono. Ioe, e taua tele le tatou vaavaai i mea ia. E le o sau ai la i i se mea e tau o se a? Aganuu, Tulafono, Musalemi. Vai e se taua. Ah, e leai ma se mea o sau ai i aganuu, aganuu, le a le isi mea lena e tolu ai? Le a foi? Tulafono ma le Hindus. Leai ma se mea faapena o sau ai. Ah, leai se mea. Pau lava mea na e tolu ai mea na, o le faakerisiano, Christianity. Ioe. Leaga pau na o le mea e atoa i ai le talitonuga o le tagata Samoa, e afua mai ai i ona taitai. Ae i ai la nisi Samoa e o atu la ma avatu nisi mea ua ese le talitonuga e talitonu i ai, e tatau la ona tu vaelua ai le Malo. Ioe. Ua tatau ona tu vaelua ai le Malo i ituaiga mea ia. Afai foi o i ai le Moselemi, faauma loa ae fai leai e aveese ma Samoa lena ituaiga talitonuga. Afai foi o lena ua i ai se lotu Satani, ta loa le gutu o le tagata na avatua lena lotu, ia ma aveese ma le atunuu. Ioe. O le popolega, e laitiiti lava le tatou atunuu. A faapea o le population 250,000 tagata. Just an example. Ae o atu nisi tagata mu fālo ai totonu o ai la oi lea a. O lou talitonuga se ua lava ma totoe la mau ekalesia. Tuu foi le isi mea tau o le aiatatau i le faaaoga le tatau le aiatatau a le tagata e alu atu ma lana lotu, ioe. Leai e le tatau ona faapena. Talofa si ou uso, oa mai oe ma le aiga. Pila, alofa atu. E le tatau ona ou te talitonu foi au, o le tatou faigamalo lea ua i ai i le taimi nei, matua le toe tago faatumutumulima lava i mea. E i ai lou talitonuga, ou te matuai ou faafetai ai i le Atua. E i ai lape, e i ai sasi, e i ai faaletonu. Ioe. Ae leaga e leai lava se tagata soifua ma se taitaiga i lalo o le soifua ma lalo o le mata o le la, e leai ni mea, ni mea e lapelapea ai. E lapelapea uma tagata uma. But o le majority o outou faaiuga, ia outou savavali i le amiotonu. E le o tatou foi ni tagata amiotonu. A ia ua tau amiotonuina i tatou i le alofa tele mai o lo tatou Matai. O le alofa tele mai la ma le alofa fua mai, e mafua ai ona tonu a outou faaiuga ma mea e fai. Tasi lea faafitauli tele, ina ne i tele tatou i le faapolokiki, ae tasi lea faafitauli tele o mea taulotu. Ioe. Lou foi talitonuga, ua lava ma totoe. O ngā mea la ia sole. Faale manuia foi nei mea o le o tagata e aai aai na omai laia le faalavelave mai faapea sole. Ioe, pei o le uiga lena, o le lotu na ou faalogo i ai i aso ia, tua atu o le 1980, ae faagaioi mai o Motootua i le vaimea lea e i ai ia le falemai tele. O le a la le lotu lena? Ia, taatia, taatia o le a nisi, ae o le augani lea i le Malo, ia lau lea, mo lau lava ia polokalame na o au. Ou te le taea lava nisi o auaunaga. A o lau augani lava i le tatou faigamalo, tasi lea mea ou te faafetai leaga e mafai ona tuu mai le taliga o le Afioga i le Alii Taitai i ni fautuaga a tagata o le Malo. Ou te talitonu, ua lava ma totoe Ekalesia ua i totonu o le tatou atunuu. Lava ma totoe. Ua tele Ekalesia ae toalaiti tagata. Ioe. Lava ma totoe. Leaga lea la o le a faasolo ina o atu ai ma isi ituaiga Ekalesia matua le mafaufau. Ioe. Ae o le talosaga i le tatou faigamalo, atonu o le tulai mai o le tatou faigamalo e fai ma laveai i le atunuu in anything. In anything. Ne i tele lau talanoa i mea o lo o tulai mai, ae tasi lea issue tele o lea ua aafia ai le tatou atunuu. O mea ia, o mea ia tau talitonuga. Ua lava Ekalesia aisea, leaga e moi lava e eseese doctrines a lotu, ae tasi lava le mea e oo i ai, na o le Atua soifua. Le Atua lea o Isaraelu, lea e talitonu i ai Niu Sila, talitonu i ai Australia, talitonu i ai Amerika, in God we trust. That's the same God. Ae aua ne i alauina e tatou le mea leaga o Amerika ia is an international country. Every other country of the world are coming to America. E sue manuia. So e le taofia e le Malo tele ia ituaiga mea faapena. Ioe. E le ma, e le aua la tatou te pei o Amerika. O Niu Sila foi la ua tele isi mau tapuaiga la ua i ai, leaga o atunuu tetele. E tele ia le tele le aofaiga o tagata, filifili ai le tagata, pe kerisiano pe le, o tatou lava ia o Samoa. Christianity is the only talitonuga ua na aumai e le Atua mo tatou laueleele. Christianity. Ua lava le Katoliko, lava le Metotisi, ua lava le EFKS, ua lava le Full Gospel, le a lava le ituaiga, leaga e tasi lea vaega matua ou le malamalama ai lava, sorry. Le a le mea e tau o le Full Gospel, le a le mea e tau o le Assembly of God, le a, but whatever doctrines that you guys have, ioe, o lau augani, lava, lava ma totoe. O le Ekalesia o Aso Paia, le Au Paia o Aso e Gata ai, o le, ia, lea ua i ai le Baha'i, aveese le Musalemi ma Samoa. Ioe. Ia ma isi mau lotu, Nasaleta. Ua ou talitonu au, se ua lava lea. Tailo ia oe, o le a sou talitonuga? E te agree i le mea lea ou te fai atu ai. Ua lava ia. La ova lotu ae le lava tagata lolotu. Ma le mea la tau o le tele o lotu, ae fia le au le o i ni falesa la i ai. Ioe. Ia lea ua tatou faalogologo atu nei i Samoa. O lea tulou le gagana. Lea ua ta faalogologo atu nei. O lea ua vevesi mai tagata i le taulaga, ua i ai fale paumutu. E sao pe sese le tala lea e fai atu ai. Ioe. A lea toeitiiti 100 Ekalesia Kerisiano lea i totonu o le atunuu. Te i lou faalogo atu sole le oke oke mai le isi fafine le alii lena, le alii lena ua fagagau ai keniki e fai le fale paumutu o le a ia ma le ioe, e tatou te talie fua i nei mea. Sorry. Ai ese le le manaia. Ese le le manaia sole. Pe ua ou fiafia leaga o le Aso Sa lenei i nisi vaega o le lalolagi. O, ioe, i le tatou atunuu. I tau faamama atu ai lau talanoa i le mea o polokiki ae se i tau faamamafa atu si au talanoa i si vai mea lea. Leaga e taua tele. E taua tele. Na gata le ituaiga fale ia i no matou, i ai le matou aiga foi i Matautu Tai. Le magatolu tonu lava lana, sa i ai le fale tau, tai faapena lona tauga. E i luga la sa i ai le fale foi lele o le Jerome Gold, Jerome's Gold, i le fale tau o le fale o Pila Patu i aso ia. O luga la, pei sa i ai le fale o teine sa pei o i ina na saili ai latou tupe. So e le se mea fou. It's not new i lo tatou atunuu. But e malosi lava le tulei o mo mea o Ekalesia Kerisiano. Ia lea ua leai, na ua leai le fale na mai ina. A o lea foi la ua ou te i, se i ai lava se isi na te faamatala mai ia te au. Ia lena, o si alii o si alii na ma galulue faatasi atu, se i uma ou toe valaau i ai taeao. Na ia molimauina, o le fale faapena sa fai i fea, i Mulinuu. Not really, e le i mamao ese atu ma le Westec sau ai i le mea sa i ai le fale talavai o, o i ina sa i ai le isi fale e tau faapena lona faiga mai e mamao le auala i tua. Ae sa fai ma sui o le toatele o i latou o faipule o le Palemene. Sa latou faia le mea lena. Na taua ai la ma le sui foi, toatele o sui ua maliliu. Ioe. Na o la i ai i le fale lea, a faapea o tau i ai se isi e lelei lou vanevane atu o mea ia, ina ia mafai ona faalogologo mai le tatou Malo, ia ma tau vaavaai ane i ai. E i ai fale faapena fai mai o tua na i le auala e alu i tua, te le iloa pe e tou te silafia le mea lea sa i ai le ina ua alu tai Mulinuu. Sa i ai le night club na sa i vaitaimi na tau o le Lafayette. Faasolo atu ai laia le Lafayette e alu agai tai. O se vaimea la o i ina sa i ai le fale faalogologo mai ia si ou uso lea na ma galulue faatasi i le siufofoga o le taeao fou, o ia tonu na ia aumaia ia te au. O ia sa i ai i totonu i le fauina o potu i tua. Ioe, o le fauina o potu i tua, ia, vaitaimi tonu lava e le i leva ona amata ia le siufofoga o le taeao fou, ae sau loa la ma le isi si tama sa faipule mai le afioaga o Salelologa, Faasaleleaga ma Muamua. O ia la na faamaonia i le ma talanoaga i luga o lau polokalame way back 7, 6, 7 years ago. Ua maliu si toeaina, sa faipule mai o Fiu Loimata. O ia la na ia confirm ina le tala lea ou te fai atu ai. O i ina sa i ai pei sa fai faapisinisi foi se tasi, o i ina lana tele ina agai i ai foi tagata faipule o le tatou atunuu. Ioe. E ave i ai a latou teine e ese mai e le iloa e o latou taitoalua. A o faafogafoga mai ia le tatou faigamalo, ae ou fai atu se i tau vasai te isi foi le polokiki ia, ae se i tatou talatalanoa i mea mo le faaleleiga o le tatou atunuu. Leaga la o lea ua vaavaalua le mea lea ma le aisa, ia lea la na aumai sao lava e le afioga i le Palemia. Alu atu le raid a leoleo, e ese le toalua, ese ma teine e toalua. E i ai ma teiniti laiti toalua, toatasi le tamaloa. Ae o fea ni mea faapenei i lalo o le la sole. Ia Samoa le atunuu, a o lea ou te fai atu, ua lava na Ekalesia Kerisiano ua i le atunuu. Ua lava. Ioe. O a se isi ituaiga ekalesia e fai atu, fai e la e o i Toelau, pe o i Toga, pe o e faatu ai. Ua lava ma totoe, se i tau fofo atu mea ia. Ioe. Faafetai tonu ala. Lea la ua aumai e Seiuli le vasa, le avasa. Lea tonu ala, o le pa a le toeaina o ai? Le afa vitale. Lea la ua, lea faafetai lea ua maua. Lea ua maua tonu ai. Leaga, te iloa le, ou te faatulou atu i le afioaga ma le itumalo. Ae ina ua uma lau leitio ma leitio na mamao mea na nofo ai toeaiina, matou o loa lea faiaiga i le faleaiga foi lele ma faaauau ai le matou talanoa. Le toeaina lea. Ae faamatala ai la le toeaina lea. E tau e le toeaina o le fale o le agasala. Ioe. Faamatala e le toeaina lea ua maliu ua fai i lagi ia le folauga a si toeaina. Ia, e matou te talie lava la ma matou ula atu i ai i le toeaina. Sole, ua foi la le toeaina. Ae talavou lava si ona faletua. Ioe, e talavou a sa sausau foi lava si tamaitai i luga o lau polokalame i le tele o taimi. I le faletua o Fiu. O lea pei ua toe ave i ai lou mafaufauga, the last 7, 6, 7 years ago. Ioe, fai si umi, ae le i maliu le na toeaina, e le i umi ana foi ia tulaga malaga i Amerika. Sa nofo i Riverside, na matou o apiki mai toeaina. Ae fai le ma interview i luga o le polokalame. Back in the day. O le faamatala le, e gata lau vaai i le mea pei i la le teuteu i ai le gagana. Ia o le a le isi ituaiga i le sao ai pe a ou fai atu o le fale talitane, i faale sao ai, a o lea lava tatou te iloa, o le fale paumutu. Ina ia manino ma na gata lou iloa i le fale lea, i le fale lea sa i tai Matautu, Matautu tai, na faaaoga e teine foi ia taunuu loa le meli pei e o i ina aumai latou papalagi omai o i luga o le sa fai ai le pisinisi, o le tagata foi sa fai lana pisinisi i ina. Ioe. Pau la le fale, pau la lena o le fale na gata ai lou iloa. Ae sau loa ma le toeaina lea faamatala, lea la ua aumai tonu lava e le tagata lea, o le pa vitale, le afa vitale. I luma la le pa, ae fai mai e alu lava la i tua le mea pei se pa ofe, e fai potu la tua i ina. O i ina la lea sa fai tau o le fale o le agasala. Ioe, tau e le toeaina lea na matou, na sau i inei matou talanoa ai. O le uiga la o le tala, e le fou nei mea. E le fou nei mea. Ae talu ai o lea ua foi, o lea ua maua le fesootaiga a le Malo ma Ekalesia, ua ave foi i ai le manao. Ua, ioe, e le i faapea na faatonuina e le Malo, a o le talosaga a le Malo e moomia le galuega faale-Iesu, e moomia le galuega faale-Atua, e manuia, aisea? Leaga e alu alu lava gase isi mea, e gase le Tulafono, e gase foi ia le foi, le aganuu. Ae pau lea o le mea e malosi ai, o le a? O le galuega faale-Atua. Ae le faapea la e fai fale paumutu ia, e leai. E fai lava o la ua malolosi, ua tele lava Ekalesia i totonu o le tatou atunuu. Ae aoga la si au polokalame i lenei aso, e toe vaavaai totoa ane i ai, toe silasila totoa i mea ia. O le mea foi, ioe, ua tele foi faipule laiti. Ioe. Tele foi faipule laiti. Tasi ai foi la nei tagata. Ia, e le aoga le omai foi la i luga foi le i luga o le tatou falefono. Ioe, aumai ai, ae maua mai totonu o fale ia. Ioe. E afua la i le a? E afua i drugs ia ua malosi tele atu i le atunuu. Ioe. Tasi ia mea o lea pei ua vaavaalua ai, lea la ua alu atu rate a leoleo nei. O isi tagata e tatau ona faaeteete i ai le tatou vaai Jole, o tagata Asia ia e fai atu i le atunuu. O tagata Asia ia e fai atu i le atunuu. Leaga e malosi lava le faaaogaina o le tupe. Ioe. O tagata na, ioe, e tatau ona vaavaai lelei. A faapea o le Malo lea ua tulai mai, o le Malo e taumafai e kilia uma ituaiga dirty business i totonu o le atunuu, leaga ua fai faapisinisi le mea. Ioe. Afai o lo outou valaauina lea, kilia uma mea nei, a o i ai se tagata e maua o fai sona fale faapena, loka. Ioe. O nei foi mea o lea ua maua atu rates a leoleo, maua atu ai ma tagata e taitoalua teneti, ioe. Ia se vai ua fai fale, o a foi kau mea, ua fai fale kaugogofo o kama. Ioe. Na o le faalele lava o le tenetiti, ia, on ai. O le mea lea ua tupu mai i lo tatou atunuu, ioe, le mafaufau, o nei tagata, e le sau o latou mafaufau i mea ia e finauina atu, ioe, e finauina atu e tatou nei i fafo. E le oo i ai mafaufau o tama ia. O lea faatoa tau oo mai mafaufau i mea ia e vevesi ina ua vaai mai ua amata ona active le Malo e target mea ia. O a mea? O le au kalikage ia, o le au, ioe, le au fai kaitoalua kaitoatele ia ua amata ona maua. Ka inoino e sole, se i vaai i mea ua oo i ai le tatou atunuu. Ioe. Lona uiga o amio o le aualii ia e faia i le au drugs dealer ia. Lona uiga e avatu e tama, tama i teneti, faafelelei, ae e latou te momoe. Lona uiga e totogi le momoe ma tamai teneti ia i le mea o le pauta lea. E taua le lagalaga atu i mea ia, leaga o si a matou foi lea pitolaau. O si a matou foi lea pitolaau matou te fesoasoani ai foi matou i le faigamalo. Ioe. E lelei foi ina ne i lelei foi le fautuaina o le vasega o le aufaigaluega, a apa foi i le Village Fono Act, ia po o fono a nuu, ae se i fai tua ane ia faipule o le tatou Palemene. Ioe. O isi tama sese ia o lea e taulamua i le mea. Ioe. Sorry. E mataga sole. E matua mataga lava. Ia, o lea e faagasolo le mo le mea o le campaign a leoleo for the whole year, 12 months campaign. Lea ua pipii atu le Malo, pipii atu i le vasega o faifeau, ioe, pipii atu i le vasega o nuu ma afioaga. Ae foliga mai le mea, e pei e seasea ona tupu i nuu ma afioaga. Aua e fasikele ai e le nuu tagata e alu atu e fia fai sona fale faapena i le nuu. Seiloga lava seivagana tagata moekolo foi lele e kolokolo solo lava ia i vaifale ma mea faapena. A o se tagata e magamaga fai sona fale faapena i se nuu po o se afioaga, ia o le le magumagu lena i le ola. But o i le town area, ou te talitonu o i ina o lo o tafu ai le afi lea. Ioe. O i le town area, leaga foi o i ma o, ioe, o Samoa e mai i ai. O isi tagata o nuu o tua ma matou mai Savaii, e musu e fai Savaii ma fai nuu tua aua e fasikele ai. Na omai loa lea o tama ia i taulaga, na omai apai mai le taulaga faaula e le tagata o le taulaga faapea, oh my goodness. Ioe. Lena, leaga lau vaai atu foi la i le alii lea na okeoke mai ai, o ai foi le igoa o le kenge, Julie e po o ai ea. Ke vaai atu i le tagata sole pe tau off ea le tagata sole. Lea na taofi e leoleo. A lea ke whanau fai mai e fai lona fale paʻumotu. Ioe. Ia, na ona ou talatalanoa atu ai ia faapena, e toe mataitu ane e le tatou faigamalo ia pue vaelua lava le aisa, pue atu ma tagata ia ua faia le faasokoma i totonu o le tatou atunuu. Ioe. E fou i o tataliga lea mea sole. Mau atu ai le tagata pei o le sifi lena o mea ia. E mau atu ai ma teiniti e toalua o fai ma ona taitoalua. Ae ese lona toalua. Se i faauta tatou i ai. O lona uiga na ona lele lava po o le a le mea, a lea sue e aiga ia, fai mai laiti, teiniti. Anyway, ua te i le sau nei o le news. O le news a le vaega o le Samoa Global News. A ua vaai atu le date, 21st. O lona uiga ona nei. Le malolo i le Aso Sa. Sau faasoloatoa. E le o mapu ia le toeaina o Tuilaepa i le tulaga o oo ia na avatu ai faaaloaloga. Lea ua ia tautino mai lona tagata toatasi, a lea o le a taumafai e toso atu ai ma le Vaega Faaupufai Atoa. Na te le taliaina ia faiga oo ia na fai e le, o lea ua ou manatu e toe faafoi uma mai lava faaaloalo. O le mafaufauga o le toeaina, i luga o le auala na te le taliaina ai, ona o lea pei ua avatu i se auala e punipuni ai le tautala i le mea sao. O le fesili, o a mea sao na e te taumafai e te tautala? So o se mea e te toe tautala i ai, matua leai ma se mea sao. Leai ma se mea o toe sao o e tautala i ai. E oo foi la i lau letter to the editor lea ua aumai, lea ua e faapea mai, e toe, le faaupuga faapalagi lea aumai i, I respectfully returned the gifts. I respectfully, respectfully, my goodness. I respectfully returned the gifts. E sau luga o le isi vaega o le faaupuga a le tala a le toeaina. There are ongoing criminal proceedings involving the leader of government and other members of parliament. Se ou te le iloa pe leaga o lea e faapalagi mai le mea. Na o nai vaega ia na ou tago otooto mai ma, but a e maua na e tago lea e te faitau atoa i ai. A e le manino tele foi i le faa-Peretania, e fai le isi faa-Samoa atu ia oe. A ua aliali ai i i, o le toeaina sole pe ua uma le kautuluma ae pe ua alu solomuli le mea. Ioe. O le toeaina pe faasolo, pe a faasolo ina faavalevalea sole. O fea le mea e nofo e taumafai e faamatala ai, ioe, lana vaai, o lana lena vaaiga. A ua e manatu loa e faafoi mea, logo uma lau vaega. HRPP, toe faafoi uma mea. E vaai lea se i fai po o le a le tala a tagata o lau vaega ia te oe. Leaga e ese le aatui o le mea lea, o lou le mafaufau ia. Pe a e nofo e aumai ni faaaloaloga pe toalima toafa outou, ae nofo oe toe faafoi a le nonofo tagata lena, ioe. A fai la o le faiga lena ua e manatu i ai, fai lau vaega o lea i lalo o lau taitaiga, toe o e toe faafoi uma faaaloaloga na fai atu ia latou. Ioe. Tumu oe, e te silafia oe, lau afioga Taitai o le Itu Agai. Ia e silafia, so o se movement e te faia i le taimi lenei, any kind of movement, po o le a le ituaiga minoi e te minoi ai, na o le lua ou mata, faitau afe ma afe mata o le atunuu. Na o le tasi si ou faiai na i ai, faitau afe ma afe faiai o le atunuu. A oo ina tuufaatasi mea ia, si tamai menti lava faapea oe. A oo ina tuufaatasi le atunuu ma mea na e leai ona faapea tala a le atunuu e mamala, a oo ina tuuitele oe e le atunuu, e faifai lava e malaia ai. O le tala moni lava le tala lea ou te fai atu. A oo ina tuuitele se tagata e le atunuu, tusa pe le o faapea avatu o se legally fetuu po o le a se mea, a o le tuuitele, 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 aisea? E turn ae le mea o turn o le a? Faamalaia i le atunuu. Ioe. Lenei la e te sau, o a isi, faafefea na e tago e faaliliu lou faafoiina o mea ia i luga, e te iloa, so se mea e te minoi i ai lau susuga Tuilaepa Sailele. So se mea e te minoi i ai, e tulai mai ia, it's a form of treason. So o se ituaiga gagana e mea te tautala i ai, so o se mea e te taumafai e faamalamalama lou mafaufau atamai na e te mafaufau lava oe, you are, ioe, the smartest person on earth. You are the most intelligent person on earth. That's what you think. Ioe. A na o oe o se tagata e lava lau fetuunai, e te i ai se isi auala, nai lo lou sau, then you voice to yourself, faailoa mai i le atunuu, lou matua vaivai tele. Lou matua vai. There are ongoing criminal proceedings involving the leader of government and other members of parliament. A fesili atu nei la le atunuu, a la mea te le sau loa e aumai au evidences o mea ia. Le a mea te le sau ai me, vaai, ua tele mea na, tele mea Tuilaepa ma le HRPP na fai ai faaloaloga. Sa fai foi faaloaloga ina ua tulai mai le FAST talu ai. Lea ou te manatua na fai ai faaloaloga na fai foi i taimi o le nuu. Na fai ai faaloaloga a le Ao o le Malo. Na fai ai faaloaloga ai foi a le Tamaitai Palemia. Ma isi lava mau faaloaloga. Na foi atu foi faaloaloga. A outou o foi i le taimi a outou nonofo i le faigamalo, a outou o e tatala ni auala galue, a foi sa fai ma outou toeitiiti lava Kapeneta atoa outou o e tatala se lenei lava lausi auala laupapa pe na o le 5 mita ae o atoa ai le Kapeneta. I lou taimi, i le tou taimi, aisea, suamalie le mea o le ta'i mai o le sua. Suamalie le fai o faaaloaloga. O le a la le mea na tou le o ai e keke'e mea na i le taimi na tou faaaloalo ai i mea ia? O le a le mea na le fai ai se Tulafono i le taimi na tou ai ai le afu o le atunuu? Ae la tou toe omai nei e toe sau nei e fai mai le tala pepelo i le atunuu. O le a le mea na le fai ai se Tulafono? Leaga faatoa tau sui nei lava le mea i le taimi o le FAST. Ina ua tulai mai le FAST, alu lava le Minisita ia e tatala le auala. Ioe, aua ne i toe o faalautatai faaaui'a e tigaina ai fua le itumalo e kasa'i e tau tata'i mai tou sua, ka lau mai tou teutusi. Le a le mea na e le mafaufau ai faapena Papa Sui i le taimi a o ia te oe le Malo? Le a le mea na e le mafaufau faapena, aua le toe talia faapea pe a faaaloalo atu ina ia, leaga o lea e pei e agai lava lau, o le faapea o faaaloaloga e tau punipuni ai ni mea o e iloa. O a ni mea o e iloa? You tell me. O a ni mea o e iloa? I le Palemia ma le Faigamalo. Ioe. Matua vaivai lava lau fetuunai. Te le iloa po o fea mea e sau ai lau doctor na e te doctor. Sorry, amen. Se i umi foi na lua o lua o age i le CVS o le se ua alu le aso sole o kou. It's an all day thing. Sorry. Ioe. O lena, faamalie atu, sorry pe a ou faalogo, ua tau seu lava foi le matou fale i lenei aso, sorry. Ia, o lena. Lea la a sau nei aumai luga o le faafofoga a Samoa, ae aumai le Aso Sa. Lenei news, breaking news na aumai le Aso Sa, ua aumai e Tuilaepa e ao ona toe faafoi faaaloaloga na faaaloalo atu ai le oo a le Fofoga Fetalai ma le na gata na foi na sauaga na toe faafoi mai ia e o atu nai tama e avatu ia ae fai ai e toe faafoi mai ia aua le popoto e avatu mea e pupuni. Tuilaepa, e leai ma se iota faapena o se mafaufauga o le Fofoga Fetalai ma itumalo o le alii Palemia, e avatu ni mea e punipuni ai ni mea o e silafia. Ioe. Leai ma se mea faapena, o le a? O le faaloaloga ina ia aafia tagata uma. E le matagofie na faaaloalo i le isi tagata, a le nonofo isi tagata. Le o le mea ea lena e uma loa tu mai tootoo valaau mai se isi o le pai ma lafai faamolemole ina ne i pau se tasi i le matou, ioe. E i ai se isi o le aufaigaluega o i ina ina ne i galo ia matou ma pau. O uiga na tu ma aga Tuilaepa. Ae pei ona ou fai atu, ua leva ona outou faia le mea o le tou o i le atunuu ma ta'i atu outou sua i le atunuu. Leva na e faia. Ae te le tau faatonua foi le itumalo ma le itumalo. Ea, e faaaloalo atu le itumalo ia te oe. Ioe. E oo foi le mea na tou o ai tou te o i mea na tou taamilo ai nei. Ioe. Na tou o foi i Niu Sila, na tou o mai foi i Ausetalia. Le a mea na le tetee ai faaaloaloga na fai atu e tagata i Ausetalia ia outou? Le a mea na tou le faapelea ai pa i outou? Le mea lea matou te le talitonuina le tu lea ma le aga a Samoa. Ioe. O le mea lea matou te tetee tele i ai. A lea na tou, ae le mea o le teutusi, o sua. Ioe. E tasi lava le mafuaaga o le mea lea ua e sau ai faapea, e tau sue mai sou lanu, e tau nana ai lou fou malo. E te fou malo. O oe o le tagata fou malo. So se minoi e te minoi ai. Every single word out of your mouth tells everybody you are person who love to do that. What? Treason. Ioe. E le nofo lelei ia te oe le upu ua tau lelei lau faafofoga. O oe le taitai o le Itu Agai, o oe e silimusa i le mea e tau o le fou malo. Tau ai ou taliga le upu e faalogo atu, the truth hurts. E fai te tau tali soo foi le upu lea o le truth hurts. Ia lea ua fai atu ia te oe. Yes. Mea na ua e faapena ai. Mea na ua e ina e oo lava i mea lelei ua fai atu ia te oe, ua mea leaga uma i lau vaai. Aisea? Because the truth hurts. I respectfully returned the gifts. Respectfully. Ioe. Ae o ane isi au vale ia lagolago fai mai le sao, le sao, sao. Ioe. Te le iloa Samoa pe faafefea ona faamatala le toeaina lea i ana faiga ia o lo o fai nei i le faigamalo. E te iloa, matou te le toe i lalo ai e faaleo so matou lagona faanoanoa tele i ituaiga tagata faapenei. Ai foi a alu atu lenei 5 tausaga ma le fou faufau mea leaga. Ioe. Te le o iloa, ou te le o iloa, te le o iloa i ai. Ae afai ua faafoi faaaloalo, faafoi uma. Fai i lau vaega, fai uma i tagata o le HRPP, lea na oo i ai le faasoa, toe o e toe faafoi. Se i fai la lau mea na, pe i ai se isi atamai o lau vaega, e faasaoa oe. Ioe. Ua i ai le tagata o lau vaega, e au na faapea atu ia oe, vaai, ae fia, na e kiagi lea ke faafoi au mea. Aua e ke fai mai fua ia matou e le faapena se aganuu a le atunuu lenei. Pe le iloa po o fea le atunuu e te sau ai pe a faapena. Ioe. Po o le a le ituaiga poto e poto e taumafai e faamatala ai le mea lea o le ave faapena o toe faafoi o mea ia ona o le a ma le a. Leaga e tasi lava le mea lea le auga, po o ai se au mautala e fai e faamatala ai, e le nofo lelei, it doesn't sit well i lou mafaufau le tala e te foumalo. E le nofo lelei ia te oe. E le nofo lelei ia te oe le upu. Ioe. A o le upu tuusao. O le upu tuusao o le afioga i le Palemia, aisea? Leaga e le i faatoa faia nei, ua leva ona fai, na tu mai loa le FAST i le 2021, amata loa i ina na e foua le Malo, Fiame. E te fai mai fua o ai foi, ioe, e leai e le i foua e se Laauli le malitu, se aumaiga au evidence e te iloa ai na foua, e leai. E le i foua e Laauli, o oe na e foua le Malo. Faafefea, a oo ina faamatala le umi o tau tutuli ese outou ma le Malo, ina ua uma le palota. O fea ni palota e uma ia Aperila ae faatoa outou o ese atu i Iulai. Aperila, Me, Iuni, Iulai. Ioe. O i ngā lai loa po o kākou le sao. A o a uiga o mea na e faia, o foumalo. E alu ave le faamasinoga, fai le 10%, le mau mea, fai atu le malelega, cancel mai le malelega, toe fai le, ioe. O ai na i tua uma o nei mea? Fai atu le aso o le faatautoga, le aso na tuu e fai le faatautoga, ae tou le o atu. E alu loka le fale, o le ala le uiga o mea na. O le ala le sao o mea na. E te le i faatoa faia le foumalo, leva na e faia. Ioe, o le lokaina o le Maota Fono, avatu le faatonuga tou te o atu e faatauto outou the same day, ae tou o loka le mea. Loka koe ma fale kaele o le fale. A o fea mea la oka kai fai i feau. Ioe. Tumu le le mafaufau. Tumu le le mafaufau. Ioe. A pei ona fai atu, o lou faia pea o mea ia, ma lou sau i luga o le leitio ia ma e gagana mai ai ma taufaaleaga tagata, e te fiu e fai mea ia. So o se ituaiga upu lava e mamulu mai lou gutu, e faitau e Samoa. Faitau, so o sau tusitusiga e faaali mai, e a le mea e te le sau e faa-Samoa mai au mea, e te sau e te nanu mai luga faapea. Ioe. E te manao e valea atu ai ma le lalolagi tele ia i au nanu ia e taumafai nanu mai ai. A Samoa mea mo o tatou o Samoa. Ioe. Ae te taumafai e te nanu mai ia se e tia atu ai ma le lalolagi tele i au mea valea ia e fai. Ioe. Le manuia. E matua le manuia lava. E se lou le alofa i le atunuu. E le e te foua le faigamalo a le tagata ua leva ona e... O ke gufa mo mafaufau i tuliga a Tavita ma Saulo. Ioe. Tuulima atu ai e le Atua Saulo i lima o Tavita. Tuulima i totonu o le ana. Ioe. Ala atu Tavita te tipi le pito ofu. Tuulima to ua maua le avanoa e fasioti ai le fili. Ae a, fai mai a le tala Tavita. Ou te le oo i ai o le tagata faauiga. Ioe. Ae tou te iloa, na faia lava le finagalo o tagata Isaraelu. O tagata na faia ai e le Atua le mea lea. Faapea le Atua, ia okay. Fai le mea ua outou loto i ai. O le a? Ua outou mananao i se tou tupu, e pei o tupu o le lalolagi lenei. Ae tuu au lea o le tou tupu. Ae mai la e fai le tou tupu. Ae ia outou iloa, o le tupu na ua outou faia, tou te tofu faatasi ai ma le tou tupu na. Mea lea na oo ia Saulo. E le o se tupu na filifilia e le Atua i lona agaga alofa i tagata. Na fai ona o le a? O le kea i tagata o lona nuu. Tasi le mea taua tele o le message lea mai i. Ioe. A o ai le tupu na filifilia ma ioe i ai le Atua. Lea. Ae vaai la i mea ia e fai nei. Tua Saulo ma Tavita. Tua Saulo ma Tavita tuliga ia e fai nei. Ioe. Mai ava suisala o nofia. Me muamua o lea fai mai ia mai ava ia te au. A e sele o le language a tamaiti. Grow up and have some manners, mate. Sau i lalo ma faamaulalo lea. Oi, sorry. Sorry, lea ua ou atu lau message. Sorry, faapea o au na te sau lea ua ou atu. Ia, lena. Pei o le uiga lena o le tala a Samoa. Leaga o nei mea uma tatou te feagai ma tatou, e taamilo taamilo, e te agai i le tusi lea, tusi faavaaaululi lea. E na te aumaia uma ia mea o le olaga lea e feagai ma tatou i le taimi lenei. Ioe, o le taamiloga la a Saulo ma Tavita, e le i faigofie. Ioe, ae na fai lava e le Atua i luga o le mananao. Ioe, ae fua foi la ia Tuilaepa ma le faigamalo Samoa. O avanoa tuulima i ai i Tofilau, e le i filifilia e le Kapeneta, e le i filifilia e le Palemene, na sau ai lava le ina, filifilia mai e lona itumalo, ioe, tausaga uma. Tiga lava la ona vaai mai lona itumalo, o lea e vevesi ai le atunuu, ae aumai lava lona itumalo. Lea foi la e vaai mai lona itumalo, e le o maua se nofo lelei o le faigamalo fou i le taimi lenei, i le latou sui, a o lea lava e leai ma se galuega o faia i ai. Ioe. Tulou le itumalo, ae ana faapea, tou te iloa, sa ma fetaui ma si au uo e faifeau i le pa, ma aoga faatasi i Avele. Te iloa, toeitiiti lava ou fai ai lau, i si au uo. So te au fai atu, sole. So fe ea le mea tutū ai le tou itumalo, na te faifeau sole le itumalo. O fe ea le mea tutū ai le tou itumalo sole. Se mai ua faaalualuo lenei toeaina i le atunuu. Leaga o le ki ma le tatala o le itumalo e sau ai. Ioe. Ae tiga lava ona vaai mai le itumalo, e oo mai le faavavau, faavavau amene, e le toe taliaina e Samoa lo outou sui. E le toe talitonuina e Samoa le sui o outou le pa. Tulou, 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 tulou le gagana. Ioe. E le toe talitonuina e Samoa atoa lo outou sui. Lea ua pei lava ua tatou vaai i le tulaga foi lele, pei lava ua faasevaseva faapea. Ioe. Se i vaai, ailoga sole e iloa e le toeaina lea tapenaga a le itumalo. Toeitiiti lava vaiaso atoa o tapena. Tapena atu ai ma le aiga i le po atoa, ailoga na momoe sole. Ailoga na momoe le afioaga, ailoga na momoe le itumalo ma le nuu. Omai le aiga i le tai, e le faapea na travel mai, tele o le mau mea na tapena. O le a le mea e le tau ai faapena se mafaufau ma vaai i le faigofie tapenaga o mea. Ae tasi lava le mea e vaai i ai, o le a? O le ita. E-T-A, fai mai le isi pelaga e le samaloa, T-E-O ita. Ioe. O le a le mea e le fetuunai ai ma vaai i tulaga faapea? Se vaai, e fa'i o le malaga mai Savaii. Gagaifomauga e tau e matou i Savaii, tasi ia nuu tuapaka e mamao i tua. E o mai pasiusu le taeao e tuli mai le vaausu. E se faauta la outou i ai. I le tele o tapenaga, o le a le mafaufau maualuga o le afioaga o le itumalo. Talofa e Samoa. Matou te faafetai atu i la outou faatofalaiga. Le a le faatofalaiga? Ua faia, ioe, Eseta ma Masiofo o lenei nuu ma le tatou atunuu o Samoa. Ioe. O le omai mamao o le itumalo se i fai, a o sia foi mea se i momoli ai le agaga faafetai o le itumalo. O le a? E le laitiiti le faapaleina e Samoa o le latou itumalo Gagaifomauga. A omai la e faapea na fai, sala i lena. Tuilaepa, afai e te le malamalama, faafofoga faalelei mai. Ioe, tuu lou silafia ma lou poto faapotuaoga na te tau aumai e faavalea ai le atunuu. O oe o le Samoa. E le o oe se Kolea po o oe se fea. O oe o le tagata Samoa. O oe o le matai Samoa. O oe o le tamā Samoa. O oe o le tinā Samoa. O oe foi o le matai Samoa. Ioe. So o se Samoa te alu tau fai faamatala i lau faapolokiki na te taumafai e faafoi mea ia. Ou te alofa atu te ua tā i se isi lou ulu. Ioe. I lou le mafaufau lea ua fai i le atunuu. E leai se poto, e leai se iloa, e leai se isi na te toe liliuina le faavae o Samoa. O lana tu, o lana aga, ua uma na filter e le talalelei. Na ou talanoa atu ai na po lua po talu ai. Ana po, na ou talanoa atu ai i le mea ia e tolu. Aganuu, talalelei, Tulafono. Na e masani na talanoa i le tafatolu lea. Agaisea, e taua le tafatolu lea i lau tou vaaiga ma le savaliga faapalemene o Samoa. A lea la ua e nofo nei ma fai le mea lea i i. O fea la o taatia ai le aganuu i le tafatolu lea? Se i sau e faamatala. Se i sau e faamatala ia Samoa lou poto tele ma lou atamai le e te faamatala ia Samoa. Se i vagana se tagata e le o se Samoa, na ia aumaia lea o lona poto faafaleaoga lea e faamatala ai lona tiga tele. E faamatala ai lona ita tele. Ioe. Se a le mea ua e tiga tele ai faapea? Le a le mea ua e ita umi ai faapea? Aisea? Sailele o lau tala le fai atu ia, e te fiu e tausisio ni au tala. O ni tala faapolokiki, pe te faapalagi, pe te faasamoa, pe te faakolea, pe te faafilipino, pe te faameauli, po o le a lava le ituaiga gagana e te faamatala ai. Faitau e Samoa lou mafaufau. Faitau e Samoa atoa lou mafaufau. Ioe. Se vai lua oo i le Aso Sa o aumai au tusitusiga ma tau mai i le atunuu lou toe faafoi. Ioe. I respectfully, oh, respectfully, I respectfully returned the gifts. From who? Not from the Prime Minister, not from the Speaker, from the two constituencies. Ioe. Mai itumalo o tagata e faitau afe, o tagata e toatele ua omai ea e opogi lo latou sui. O i ai ni tulafono o le Malo o tusi i mea ia? O i ai ni tulafono o le Faapalemene o fai mea ia? O i ai ni tou tulafono? Aua o outou o tagata fai tulafono. O i ai ni tou tulafono faapea, aua ne i fai ni oo? Ia o lena e fai. E i ai. E inosia outou pe a le faia ni outou oo i tou itumalo. Faafia na fai faaloaloa. O le mea lea ou te fia tulitulia. Tuilaepa, faafia na e alu i mea e fai ai ma faaloalo atu le atunuu o oe o le taitai o le atunuu. A foi lea fai mai ia le polofesa foi lele o Asiata. Faapenei le teutusi, 10,000 lau teutusi, na faaloalo atu ai le Malo o Saina ia te oe. O le a la le mea na e le toe faafoi ai na mau teutusi faapenei le ma fiafia? So from now on, aua ne i e toe talia se mea tau o se faaaloaloga. Ma e alu e te fai i ai lau vaega lea na aafia uma i faaaloaloga a le aiga ma le itumalo o Gagaifomauga 3. Alu la e fai i ou tagata na, o toe faafoi uma lava meaalofa. Ioe, pe le faapulou ai oe e se isi o lau vaega seia koga. Ioe. Tele lou le magafagafa, tele lou le fuafua tatau, tele lou le fua i luma le fua i tua. A ua uliuli patoi le loto, fai se isi faiga ina ia mafai ona alu e moe, matuai moe a atoa le aso e moe, e te ala e ua sui lou mafaufau. Afai ua e fiu e tatalo e le avatua se tali lelei ia te oe, alu e matua fule moe, matuai moe a ia matua iloga lava ona tigaina le moe. Pau lena o le faiga e te fai ai. Le matagofie lau mea ua fai. A ua gata i le Fofoga Fetalai, gata i le Fofoga Fetalai. A lea la ua e sau i, a o le fesili la, o fea uma faaaloaloga? Alu e toe faafoi ma faaaloaloga ina ua foi mai le malaga mai Tutuila. Alu e faafoi uma lava mea. Toe foi uma i tua i le taimi o e Palemia, alu la toe totogi uma faafoi uma mea tagata ia faaaloalo faapea o lou silafia lea ma lou poto lea. Ioe. O oe o se tagata matua tumu oe i le le alofa i le atunuu sole. E mea le tuu ai loa le Malo ia, o lea ua tino mai, ua lelei, pau le mea, o e faatali fono, o e faatali talanoaga o mataupu. O mataupu o si a tatou amio, e talanoa i totonu o le falefono, e le talanoa i luga o le ea i nei. Ioe. E ua ke sau e kau ai maa mai luga o upega tafailagi ma e se le faapena. Fai mai foi ua leva ona i totonu o le polokiki, o le tagata tuai e sili atu lou iloa tagata uma la i totonu o le Palemene. E se vai mei te fai. E pito i papau a lau tofa i. Pito i papau a lau tofa i tofa uma ia ua faalogologo i ai le atunuu. Ah. Ioe. Se faauta sole. Ka faapea foi lenei Aso Sa se i tau, leaga foi o le Aso Sa lenei ia outou i Samoa. Ai lele mai i luga le mea. Na ou faapea, ai se mea na tupu. Au tilotilo atu le date. O le aso 21. O le faatoa 20, o lona uiga, o le aso. Faatoa ou ofo lava sole. Ko ka le ofo ai ia ko i ngā mea faapenei sole. E vaai, a koe fai ni au letters, ioe, fai mai i le faa-Samoa. Leaga e toatele nai toeaiina ma nai loomatutua e faigata ona latou iloa au tusitusiga ia e fai. Ioe. Pei e manaia le faitau sao nai lo le matou faa-Samoa atu na ia atu ia latou. Ma iloa ai ia le mataga ne i te i ua ova sata faa-Samoa. Ioe. Ae lelei le faa-Samoa mea, ae aua te naunau ia malamalama atu ia papalagi. E le malamalama se palagi i se tu ma se agafanua a Samoa. Ae tou te iloa outou, a saofai ai le palagi ae alu atu faapena faapea le palagi. It's amazing. What a culture. Ioe. Ae la ala la na eleelea le loto o le palagi i mea fa ona o lea ua tatou nonofo ma faapalagi atu ma avatu ai negativities i palagi. Ioe. Ae a atu le palagi e saofai ai ae te ua afea i se faaaloalo. Faapea le palagi, ah, sorry. Never I have this before. Ioe. E le i tupu lava se mea faapea i lou olaga, a lea faatoa aumai ni tagata to show their respect. And who I am? Who am I? O ai au la te au respect mai Samoa ia te au. Ioe. Ia o lena, o lena, o le fautuaga lea lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o le avatu lau fautuaga ia te oe. Ioe. O le avatu ia le fautuaga ina ia maua se sologa lelei o le atunuu. Taatia ia lou ita ia Laauli. Leai ma sau mea lelei e maua ai. Taatia. Taatia. Faamagalo. Faamagalo i ai. Atonu e maua atu ai se tali lelei ia te oe i le lumanai, i le mea o lo o e tiga ai, i le, leaga e te le i faatoa tiga ai i le tala lea o oe e te fouvale. Na e tiga mai lava once he walked out from the parliament. O ina. Ioe. Faamagalo i ai na iloa foi la ia le Laauli e i ai foi lona faaletonu i le lua va. Ae faatautee, faatautee faapea, e le avatua ai e le Atua ni a foi, ni uiga lelei ia te oe. E leai ma se mea lelei e avatua e le Atua i lou mafaufau, pe a e tulituliloa le ita. Ioe, o le mea lena na maua e Saulo, o le tuulima i ai e le Atua ia Tavita, alagi loa e faiga le lou fili le gale ua. Ioe, ituaiga mea lena e maua. O le a la le mea lea ua maua ai oe i i? Maua lelei oe i i e ai? E le tagata na e tulituliloa, o le a? Lea ua sau a le tagata na fai ma ou nifo tulimanu, faasaofai e fai ma maa tulimanu aupito aluga. Ua e vaai oe i le taui o le mea e tau o le a? O le loto tiga. O i foi le feau e ave mo Fonotoe ma Lealailepule. O tagata sili nei na ai loto i le ua fai ma Palemia o le atunuu. Tagata nei. A o lea e fai atu le tala. A na outou atamamai, faamagalo le tagata tou te ita i ai, ona faamagalo lea o outou e le Atua. Ma le atonu e i ai se taimi e faapalemia ai outou. E le mafai ona tatou toe taumafai e tatala nisi mataupu sili ona faigata. O mataupu sili ona faigofie, lea ua faapupula i ai outou mata. Faapupula i ai ou mata, faapupula i ai fela ma tagata uma. Ioe. O le a le mea ua faapupula i ai? Le tagata toeitiiti lava o atu lava lea loa aumai o le a faafalepuipui. Molia le Tulafono, 300 mea na molia muamua ai. Fia mea na molia ai, ae sau lava le Tulafono e leai. Ae aumai lava faanofo e fai ma Palemia o Samoa. E le fai lena ma faleaoga ia outou ia e feita. E le fai. Tuu nei le tou ita, tuu no, tuu. E le maua ai se mea lelei e Samoa atoa. A o outou o ni tagata atamamai, ia, pei le isi alii lea na fai fai le tala. O lea ituaiga tagata seiloga e oso mai le la po o fea le mea e oso mai le la faatoa mafai ona Palemia ia Samoa. Ua la? Ua. Na ou fai atu foi mo le tagata ua faasala e le iloa ma. O le tagata faasalaina e le iloa ma. E le iloa le mea e tau o le MOA, ioe, po o le TEO ma. E le iloa e ituaiga tagata ia. Ua tou le iloa mama ia outou upu lafo. E le taitai tupu se mea faapena. Afai o outou e ana upu ia. E le taitai tupu se matou, se, le taitai tupu se mea faapena. I le miliona tala. E le umi lava atu o fao mai tama, e agavale le isi, taumatau le isi, agavale le isi, taumatau le isi. Ia, e manaisi le mea. Ioe. Ia lena. Ana ua tuu le loto tiga ma le loto eleelea. O ne ia, o ne e lagolago le faigamalo for the sake of the whole Samoa. Tuu ia so outou loto leaga ma so outou loto ita ma so outou loto eleelea, ae omai e lagolago for the sake of every citizens of Samoa. Ioe. E tuu loa le mea lena, e le toe tau, ioe, ae a fai pea lo outou loto leaga ma lo outou loto eleelea ma lo outou ita fua i lea tagata, ia, o fea mea fua i ai tou ita? E fua i le fea? Ana outou faapea tou te loto faamagalo ma tou le loto ita i lea tagata, ailoga e fai ma Palemia, lona pe te u Palemia se isi o outou. Ae e le faia fua e le Atua mea faapena. Aisea? Loa lelei a o a faapea la o faiga la outou tou te loto eleele i lea tagata, ia o le a faamatamata la outou i le mea e fai. Well, tilotilo lelei i ai, tago e faamatausilisili lau tala lea e fai atu. Ioe. Pe ana faapea se Atua e saofai mai ma tatou tilotilo atu manu tatou faalogo atu faapea faapea mai le Atua, o Stui, Fonti, Fonotoe, Lealailepule, ua matua eleelea tele o tou loto sole. Ua, e sao lou tala pe ana faapea o lea tatou te mafuta ma se Atua e saofai mai tatou vaavaai atu. Ua leva ona faapea mai le Atua, te te iloa la outou, o lea ua ou vaai atu nei, o le matua tou loto leaga ia i lea tagata. O le mea la lea, la faapupula la outou i le mea la faia. O le a la le mea a le Atua na fai? O mea faakiekie loa i le maa, o le a le maa? Palemia o le atunuu. A fai faalogo le mea le Atua fai mai le isi alii ulupo lea. Seiloga lava po o fea le mea e oso mai lea. Loke ai fua ma mea o le natura a le Atua na fai o le la. Se vai o le le mafaufau ma fai mai seiloga e oso mai le la i se isi. Ioe. E le se mea e tautala i ai. O le mea e gata i le Atua. Lea ua avae lona loto leaga. Ua oo ai lana pule faaminoi ai le paneta a le Atua. Se mea faatoa oo le Laaulialemalietoa i le mea tau o le Palemia. O le fautuaga, ua lava nei loa, ua lava nei loa le tiga o le loto. Ia, tou te fiu, tou te faamatala mo mea. Tuilaepa, o lau fautuaga, aua te toe fai ma e faalala mai faamasinoga o lo o loma mo mea o results. Lea ou te fai atu, tusa po ua taumafai o le Atua na te musumusuina ia faamasino. E mafai ona faapea atu, vaai, o le a sese le faaiuga lena o le a outou faia, fai le mea tonu, fai le mea sao. Fai mea tonu, fai mea sao, e sao. Ia, vaai. Ua lava foi le ote i lenei aso. Tusa o lea ou te ote atu, o le ote o le matua alofa e ote. E ese le mea tau o le ote, ese le mea tau o le taufaaleaga. Tago foi la i tilotilo i ai i le mea lea e fai atu. E sao si au tala lea e fai atu. O le matua alofa e ote. So o upu o le ote, seiloga na ou ola mai i matua ote. O upu nei e ote ai sole o matou matua ia matou. E ote le taeao, ote, e faifai foi kiga o kakaliga sole. Ioe. E faifai foi foi sole kaumapeva la ka faalogo i le mea o le oke. Sina mea, mea laitiiti oke. Le a le mea sese oke. Ioe. A le oke oke, a fai mai vaai outou i tamaiti o lele aiga e a ma, a la e ta te vai atu lava, o la e fai tafafao mai tamaiti o le la aiga. Ioe. Ia o lena, o si au la matafaioi, ia o si au agiagi atu, o si ata oteote atu. O le matua alofa, e ote. Afai o lo o faapea ona faapea outou ona o le loto ua leaga tele, tuu nei loa, tuu nei loa, ona alofa tele atu lea o le Atua mo outou. Ae a faaauau pea, faaauau pea lo outou ita ma lote atu ai ma le paneta a le Atua, seiloga e sui le mea e oso mai ai le la faatoa Palemia lenei tagata. Ua ala. Ua te ofo i le le mama sole. A le sau lenei toeaina faafoi faaaloalo faa-Samoa, me alu le po o tapena mea a le aiga ma le itumalo. E sau faataaloga i vai, leai se mafaufau loloto, leai se mafaufau alofa e vaai i tapenaga. Tuilaepa, Sailele si au toeaina, alofa mai. Ioe. Tuu nei loa lou ita. Tuu nei loa le eleelea ma le leaga o le loto. E leai sau mea lelei e maua ai. Ioe. Leai se mea lelei e maua ai e oe, na o le tiga ma atili ai na tiga, ma e tiga ai pea e oo mai lava le oti o faapena. A o le ote a le lupe faalele, ua lava lou ita ina ne i e mai ai. Ua lava lou ita ina ne i e gasegase ai. Ua lava le leaga o le loto e inosia e le Atua. Lava lau tautua mo oe i lenei afiafi. Tatou toe feiloai. E i ai lau malo i le Aso Gafua, o le alii lea ua tofia o le CEO o le Inland Revenue o Samoa, ia o le alii o Fuimaono Ofoia, Vaitolo Ofoia. O le itula e 6 i le afiafi, o le itula e 3 i le taimi Samoa, o le a ma faatalanoa atu ai, ia, ma lea foi Ofisa Sili po o le Pule Sili, ia pe manaia le tatou talanoa i le sui usufono, tatou talanoa i le Minisita, tatou talanoa i CEOs. Po o le a se vaai a le CEO, leaga o tagata nei, tasi nei tagata faafitauli i le faigamalo, o tagata o faauluuluga o Matagaluega. Anyway, lava lau tautua, lava lau talanoa mo oe i lenei aso, tatou toe feiloai i le Aso Gafua, i le aso i le vaiaso o le a sau. Lau Afioga i le Palemia, lau Afioga i le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, o sui a tofia ma o latou faletua. Lau Afioga i le Palemia ma le faletua, o lau Kapeneta, Minisita Lagolago, o le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, ia, lau Susuga Tuilaepa, o le Taitai o le Itu Agai, le Sui Taitai, ia, ma le mamalu o lena foi tala, ia, faamanuia outou faiva, faifaimalu outou faiva. Tagofi foi le, tagofi foi laia e aveese le mea o le ita, o le loto eleelea, ae fai fiafia mea. Tou vaai loa laia lea, e sologa lelei mea uma. E aua ne i ita ita, solomua se ita o se isi ae maua ae se drug test e pasia e positive se isi. Ia ona le manuia loa laia lea. Anyway, tatou feiloai i le Aso Gafua mo le taimi nei, o la outou auauna masani Tuilaepa, faafetai Lio Sua, ia ou.